Ychydig dros flwyddyn yn ôl, bu farw bardd mawr. Un o'r mwyaf erioed, y mwyaf oll yn nhyb rhai. Ond er ei fawredd fel bardd, cymharol anghynhyrchiol ydoedd ar hyd y blynyddoedd. Dim ond tair cyfrol o farddoniaeth a gyhoeddwyd ganddo yn ystod ei oes, a dim ond dwy o'r rheini roedd o'n fodlon eu harddel. Bardd dethol, gofalus a hynod hunanfeirniadol oedd Gerallt Lloyd Owen, na adawai ddim byd o'i afael os nad oedd yn cyrraedd y safonau uchel a osodai iddo'i hun, ac un a arswydai yn wyneb sgwennu i gomisiwn. Yn wir, pan nes i gysylltu efo fo rhyw ddwy flynedd yn ôl yn gofyn iddo fo sgwennu cerdd i Benllyn, bro ei febyd, Gwrthod yn garedig wylaidd wnaeth o, gan ddweud, a dwi'n dyfynnu yma, mai yr un hen diwn a gaech, ac i beth, does diawl o neb yn gwrando. Mewn cyfweliad yn Barn rhyw ddeng mlynedd yn ôl, dywedodd Gerallt y byddai'n gas ganddo feddwl am rywun yn gorfod tyrchu drwy'i bapurau a chywain ei gerddi ynghyd i'w cyhoeddi. Ond ychydig cyn ei farw, llwyddodd Gerallt i roi trefn ar gynnyrch y chwarter canrif er cyhoeddi Cilmeri a cherddi eraill, chwynnu'r gwrthodedigion llwyd, a pharatoi pob dim ar gyfer cyhoeddi ei gyfrol olaf, sef Y Gân Olaf. A phan dwi'n dweud pob dim, dwi hyd yn oed yn golygu maint y ffont. Ymddiriedwyd y gwaith o ddod â'r cyfan i fwcwl i Gyhoeddiadau Barddas, cymdeithas yr oedd Gerallt yn llywydd anrhydeddus arni hi. A phrin fod angen pwysleisio'r fraint aruthrol ac, yn wir, y cyfrifoldeb enbyd a deimlai'r gymdeithas honno o gael y gwahoddiad i gyhoeddi cyfrol mor arwyddocaol. Cyfrol y mae Barddas yn ei galw y gyfrol bwysicaf iddi ei chyhoeddi yn ystod ei deugain mlynedd o fodolaeth. Mi hoffwn i fanteisio ar y cyfle hwn i ddiolch o waelod calon ar ran y Gymdeithas Gerdd Dafod i deulu Gerallt, i Alena Gruffydd, golygydd Cyhoeddiadau Barddas, ac i bawb arall a fu ynghlwm â'r gwaith o gyhoeddi'r gyfrol hon yn unol â dymuniadau a chyfarwyddiadau Gerallt. A dyma ni, flwyddyn yn ddiweddarach, y cyfan wedi'i glorio'n galed mewn cyfrol fechan, gynnil, chwaethus i'w chyflwyno ger bron y byd. Mae hi'n gyfrol hardd, a llun y clawr wedi dynnu gan ferch Gerallt, Nest, a'i ddylunio wedyn gan Siôn Ilar. Ac mae'r cyfan mor gymen a di-wastraff â'r farddoniaeth sy rhwng y cloriau. Ond beth am y y farddoniaeth honno? Wel, mi ydan ni am gael blas ohoni yma heddiw 'ma. Mi gawn ni ddarlleniadau o rai o'r cerddi gan John Ogwen. John oedd dewis personol Gerallt i i adrodd Gweddi'r Terfyn gan Saunders Lewis yn ei angladd, a phetai hynny ddim yn ddigon, bydd Peredur Lynch, un a fagwyd yng Ngharrog nid nepell o'r Sarne, yn trafod rhai o'r cerddi ac yn gosod y gyfrol yn ei chyd-destun. Gair wedi rêl gŵr a drig, meddai Tudur Aled. Hynny yw, bydd y geiriau'n fyw hyd yn oed pan fydd yr un a'i creodd wedi hen fynd. Mae Gerallt wedi rhoi'r geiriau i ni. Ein dyletswydd ni rŵan ydy eu datgan nhw, eu dathlu nhw, a sicrhau na fyddwn nhw byth yn mynd dros go. Llan-faes. Wedi'r cyhoeddiad fod Dŵr Cymru, gyda chaniatâd Cyngor Môn, yn mynd i leoli gwaith trin carthion ar safle'r hen frodordy yn Llan-faes. Hanes. Diweddodd hynny, a Llan-faes sy'n lle na fu. Mae ddoe y maw heddiw Môn. Ddoe ein gwerthoedd yn garthion. Ddoe ein Duw heddiw yn dail. Llan-faes yn llyn o fiswael. A'i hen sarhad sy ar waith, dialedd Edward eilwaith yn hawlio'i le, hawlio'i lys yn frenin cof yr ynys. A ddewisodd ei weision a swm bras yn siambr hon. Hyn oedd act o hen ddicter. Hyn oedd act newydd ei her, yma mae Cymru'n domen. Ac fesul pwys, arllwys sen ar sen yw troi'r seintwar hon i brosesu baw'r Saeson. Cof nad oedd ond cyfnod yw. Na hidier mai hon ydyw daear gladd dwy arglwyddes, cans pridd yw pridd y marn pres, ac yng nghwsg ei hango hir dwy a gladdwyd a gleddir. Chwi, wŷr mawr, fradychwyr Môn, olynwyr ei gelynion, chwi wŷr rhwym i wneud eich rhaid, chwi y dewr gachaduriaid. Hanes, bydd hwnnw'n ffroeni peraroglau'ch enwau chwi. Bedwyr, Lewis Jones, detholiad. Ni fu Awst yn fwy astud, na, ni fu Môn yn fwy mud. Fe aeth yr haf o'i thir hi, ardd wen aeth cerdd ohoni, ac yn syfrdan cynghanedd mae Môn a'i beirdd mewn un bedd, ac un llais ei deugain llan yn nhawelwch Llaneilian. Os un gŵr sy'n y gweryd yr un fan mae geiriau'n fyd, 100,000 a gŵyr, 100,000 gwaith, rhoi bedwyr a'i wybodaeth i'r affwys, rhoi geir hoffedd bedwyr o bawb i daw'r bedd. Ysgolhaig wisg i lygaid. Mae'n ei glust yng nghwmni gwlad o reddf at werin yr ai. A chyfuwch y dyrchafau a lluoedd un llai ei ddysg, anrhydeddau'r diaddysg. Un o blith y bobl oedd, a bedwyr i bawb ydoedd. A'r prysur yn brysurach, galwadau fil oedd gwlad fach llethol ei ffôn a'i llythyr pob un yfory'n rhy fyr i'w ohirio, a'i oriau o un i un yn prinhau. Ffo ddiarbed oedd Bedwyr, addo i bawb mewn dydd byr oedd ei fai rhwyddaf o hyd, a'i fai yn hawlio'i fywyd. Heddiw, ymhell bell o'n byd, y Môn wyllt, dyma'n alltud, lle mae'r cefnfor yn torri yn cafnu hollt drwy'n cof ni. Hen, hen niwl yn Llaneilian. Dyna i gyd yw hyn o gân. A dyna i gyd yw ein gwae, di-orwel a di-eiriau yn Awst ein heddiw astud, yn Môn ein hyfory mud. Yn ei soned Madrondod y mae gan TH Parry Williams ddisgrifiad o'i ymateb gorfoleddus pan oedd o'n llanc i lyfr o delynegion Cymraeg newydd. Yn ôl clo enwog y soned honno, haerai Parry Williams i fod o, a dwi'n dyfynnu, ar newydd win yn feddw fawr. I rai yn eu harddegau a ddechreuodd ymhel â barddoniaeth Gymraeg yn ystod y 1970au, cyffelyb fu'r profiad wrth ganfod gwaith Gerallt Lloyd Owen am y tro cyntaf. Mae gen i gof byw am yr ias a deimlais pan ddarllenais yr awdl Afon tua'r flwyddyn 1976 neu, neu 77 am y tro cyntaf. Mae'n ddigon gwir mae diarddel y gerdd hon fel ymarferiad a wnaeth Gerallt yn ddiweddarach, ac nad oes dim ynddi efallai sy'n drawiadol newydd o ran meddylwaith. Ac eto, yn ei chynganeddu athrylithgar, ymhlethwaith trawiadol ei geiriau, roedd rhyw ryfeddod a barodd ias gorfforol i mi. Mae bron i ddeugain mlynedd ers i mi flasu'r newydd win hwnnw. Mae gyrfa Gerallt bellach ar ben. Heddiw, rydan ni'n blasu ffrwyth olaf i winllan rhyfeddol. Fe ddaw beirniaid yn y dyfodol i drafod a thafoli gwaith Gerallt mewn cryn fanylder. Fy mraint i heddiw ydy cael tynnu sylw at rai o gyflawniadau Gerallt yn gryno iawn yn y gyfrol hon. Y peth cyntaf i'w nodi ydy hyn. Tra bydd yna drafod ac astudio ar lenyddiaeth Gymraeg, mi fydd enw Gerallt ynghyd ag enwau Alan Llwyd a Dic Jones, yn annatod gysylltiedig ag un o ddatblygiadau mwyaf rhyfeddol hanes diweddar ein llên wedi'r 1960au, sef y modd yr adferwyd mawl a phrydyddu cyhoeddus yn rhan ddyrchafedig drachefn o swyddogaeth y bardd Cymraeg. Does 'na ond un wlad arall y gwn i amdani lle'r addaswyd hen draddodiad mawl fel hyn ar gyfer cyd-destun modern, a De Affrica ydy'r wlad honno. Mae'n werth cofio, gyda llaw, fod gan Nelson Mandela ei fardd mawl personol. O ddarllen cyfrol gyntaf Gerallt, Ugain Oed a'i Ganiadau, fe welir yn glir y gors ramantaidd yr achubwyd Gerallt o'i gafael gan fawl. O hynny allan, fe fyddai ei weithgarwch barddol yn ymwneud â'r ddwy agwedd wrthgyferbyniol ar swyddogaeth draddodiadol y bardd Cymraeg, sef mawl a dychan. Fe allwn ni olrhain y ddwy agwedd yma yn ôl i'r Oesoedd Canol. Ac yn wir, mae'r hyn y mae sylwebwyr y byd clasurol yn ei ddweud am yr hen feirdd Celtaidd cynt yn, yn cadarnhau mai mawl a dychan oedd craidd i gweithgarwch nhw. Fe glywson ni'n yn barod yn narlleniad John, un o gerddi dychan mwyaf cofiadwy Gerallt, sef ei ddychan i lan faes. Ac fe gawson ni hefyd enghraifft odidog o'i ganu mawl, sef ei gywydd marwnad gorchestol i'r diweddar Bedwyr Lewis Jones. Mae'n werth cofio mai cerddi dychan ydy cerddi enwog Gerallt i'r arwisgo. Ond wrth grybwyll y rheini, dyma un peth yr hoffwn i i nodi. Fel yn achos Waldo a'i gerdd Cofio, a TH Parry Williams a'i gerdd Hon. Yr ydw i'n bellach, yr ydw i bellach yn sicr o'r farn nad yn ei gerddi mwyaf poblogaidd y gwelir gwir ragoriaeth Gerallt fel bardd. Yn rhai o'i farnadau gorchestol, er enghraifft y farnad i Bedwyr, a'r ddarnad i Dic Jones y cawn glywed i hadrodd yn nes ymlaen. Yn y cerddi yma y ceir cerddi aeddfetaf Gerallt. Ac y mae yna hefyd wir gamp i mi ar gywyddau dychan, cywydd dychan arall, trafferth mewn siop o gyfrol flaenorol, a'i gywydd mawl cofiadwy yw wn dwbl baril. Cofio Cynan. Un llenyddiaeth daeth un dydd hen awen a llais newydd. Aneirin gwrth-arwriaeth ac aneirin gwerin gaeth a orfodwyd i'r fedel gan rym mwy, gan eiriau mêl. Llafn deifin y drin a drodd yn ei galon, cans gwelodd chwarae rhyfel a chrefydd, a rhoi Duw yn lifrau'r dydd. Gweinidogion diogel eu crwyn yn swcro a hel eu defaid gyrfod ifanc, dryc ar ôl tryc tua'u tranc. Ewch, fechgyn, yn un llinell dros fywyd gwâr, dros fyd gwell. Na hidiwch y bwledi, mae'r iôr ar ein hochr ni. Mae'r Iôr yn cofio'r cyfiawn, y ni bob amser sy'n iawn. Ewch yn awr, fe ddewch yn ôl yn arwyr. Byddwch wrol. Gwelodd gelwydd ei galwad. Gwelodd y gwir, gwelodd gad. Yn hir neb yr anobaith ni allai ffydd dwyllo ffaith. Ni allai Duw dwyllo dyn na phregeth ddeffro hogyn nad oedd un aelod iddo. Un dim i'w adnabod o. Na, nid ffydd oedd ond y ffos, ond dynion wedi hanos a'i hanos cyd megis cŵn, neu ei hanos i annwn. Dynion a droed yn y drin yn beiriannau i'r brenin, heb wir einioes, peiriannau nad oedd wahaniaeth rhwng dau. Heb wyneb neb arni hi aeth einioes yn llathennu i ennill darn o filltir. Un dyn am fodfedd o dir, dynion mor rhad â hynny yn y lladdfa fwyaf fu. Gwelodd hyn, a gwelodd waedd hyd y gorwel di-gyrraedd, y waedd na allai gweddi na ffydd ddoe ei diffodd hi. Nid yr un oedd byd ar ôl bod drwy dân, byd i'r dynol a'i hunllefau yn llifo drwy awyr cwsg, drwy wair co. Rhoed dagr, drwy hyd digoll y nef gynt coed gwynfa goll. Drwy'r weddi saff ffrwydrodd siel, bidogwyd y byw diogel. Rhoddodd i'w gerdd waedd y gwir a falwyd ei gyd-filwyr, a'i cnawd hwy'n ddim ond cnwd haf yn y felin gyfalaf lle roedd rhyfel yn elw, yn haur ni yn ei meirwon nhw. Rhoddodd i'w gerdd weddi gwir a waredwyd cymrodyr a fynnai weld nef yn ôl a fynnai nef wahanol i'r nef ar ein hochr ni. Nef lydan heb fwledi, a nef na fedr crefydd ei throi yn ffaith, na'r un ffydd, tra bod rhyfel yn elw yn haur ni neu meirwon nhw. Ym mhob iaith, mab y bwthyn ydyw mab Duw ym mhob dyn. Ymson mam 1914, 1918. Er mai enwau yw'r meini di-wyneb, dim ond enwau'n rhesi. Un bedd yw'r miliwn beddi. Ym mhob un mae fy mab i. Yr hyn sy'n ymylu ar wyrth yng ngwaith Gerallt ydy symlder ymddangosiadol ddiymdrech i gynganeddu. Y gallu rhyfeddol hwnnw, yng ngeiriau un beirniad, i greu llinellau sydd fel pe baent yn bod erioed. Y mae'r hyn sydd rhwng cloriau'r gyfrol hon yn dwyn holl nodweddion un o'r meistri mwyaf a fu erioed ar grefft y canu caeth. I unrhyw un sydd wedi bod yn ymhel â'r gynghanedd, bydd y gyfrol hon yn destun syndod ac eiddigedd yn wir. Mi fydd hi hefyd yn ennyn ymdeimlad o wyleidd-dra. Y mae'r cwbl yma, y dweud Geralltaidd cofiadwy hwnnw, er enghraifft, yn dawel a di-ewyn, dyfu ddofn yw Dafydd Wyn. Y gallu i daro ar linellau a thrawiadau sydd yn ymddangos mor naturiol ac mor reddfol o ddiymdrech. Yr oedd arch ar ddu erchwyn. Yr oedd ei llond o bridd llun, meddai wrth farwnadu Moses Glyn Jones. A'r ddawn fawr i ddwyn geiriau ynghyd mewn llinell o gynghanedd, o gyd-destunau geiriol annisgwyl o wahanol i'w gilydd. Drwy'r weddi saff, ffrwydrodd Shell, bidogwyd y byw diogel. Wrth gwrs, nid yn ddiymdrech y daeth y fath linellau. Fe soniodd Gerallt sawl tro, fel y bu bron i awdl Cilmeri a'i ladd. Y tu cefn i gynganeddion y gyfrol hon, diau fod yna ymdrech o oriau arteithiol o ymdrech i ymgodymu â hyblygrwydd cystrawennol y Gymraeg, ac oriau unig o chwilio am yr union, union air ac ymadrodd. Wrth gwrs, nid dawn gynganeddol yn unig sydd ar waith yma, ond amlder Cymraeg hefyd, ac fel yn achos Dic Jones, ymwybod aruthrol ynghylch holl bosibiliadau cystrawennol y Gymraeg. Yr oedd Gerallt yn fardd mawr, ond yr oedd o hefyd yn ben Cymreigiwr. Y feistrolaeth gyflawn honno ar ei briod gyfryngau, sef iaith a chynghanedd. Dyna sy'n gosod Gerallt ymhlith pen ceirdiaid mawr y Gymraeg. Yn ôl yn ystod y 1980au, fe fu Gerallt yn darllen ei waith ger bron myfyrwyr Cymraeg Bangor. Roedd yr Athro Bedwyr Lewis Jones yno'n gwrando arno. Ac yn ystod y darlleniadau fe drodd Bedwyr at un o'i gydweithwyr, a sibrwd yn frwd o dan ei wynt. Tudur Aled. Guto'r Glyn. Dafydd Nanmor. Mae hwn yn well na nhw i gyd. Dic, detholiad. Y mae Duw yn siomi dyn. Duw di-wrando er undyn, Duw ri bawb o'r cryd i'r bedd un addewid ei ddiwedd. Heb hidio draen pwy ydyw na hidio dam am nad yw. Lle bo colli cwmni car unigolyn i'w galar. Nid yw'n eiddgar i siarad a gweiddi glwyf ar goed gwlad. Ni waeth faint o draethu a fo, ni thai hiraeth o'i eirio. Ond mae'r angen yn fenaid fel tai awen rhyw hen raid yn bwrw'i had i barhau. Mynnu gweryd mewn geiriau. Rhannu dweud ar un nad yw, mynnu dweud am nad ydyw. Y mae i bawb gwlwm bod na ŵyr neb er ei nabod. Rhyw ddeall llwyr, rhyw ddal llaw gafaelyd sy'n gyfalaw rhwng deuddyn o'r un anian a'r ddau yn cwrdd yn eu cân. Gwyddwn cyn ei gyhoeddi ddyfod o'r awr, dy awr di. Awr dy fynd ar hyd fy ael, cyfaill yn llacio'i afael yng nglas y machlud iasoer. Yr holl le'n wag a'r llawn oer. Diwahaniaeth yw dynion, ond ti ydyw'r golled hon. Fy nghywir ffrind, fy nghar ffraeth, a hynny yw'r gwahaniaeth y ti ydyw. Nid rhywun. Y tro hwn, ti yw'r un. Ba werth un cam i dramwy, ba werth mynd ddeheubarth mwy? Heb hanes wrth gwmpeini, ba werth mwy'r hen byrth i mi? Ba werth yngan cynghanedd a hi'n fyd yn hyn o fedd? Ond Dic, rwy'n dy glywed di heno eto ni dweud ti am nad af ar hen afiaith. Am nad hyn yw terfyn taith. Os anorfod darfod dyn gair o'i ddweud a gerdd wedyn. Ni thai awen o'i thewi, mae erioed i'w marw hi. Hi yw ein dweud yn ein dydd, hi yw fory'n lleferydd bywyd yw. Er pob diwedd, hi yw ein byw yn y bedd. Yn ei gwae ac yn ei gwên tragywydd y trig awen. Fel hyn y bu filiynwaith, peri hyn tra peri iaith a'i dwed. Ac onid ydyw y mae dyn yn siomi Duw. Penllyn. Yr yw'n ddarn o'r hyn oedd hi. Yr wy'n ddarn o ddoe sy'n goroesi yn fy nghân. Bro fy ngeni, honno fyth yw'r hyn wy fi.